Çi rind asen bin pey Hezret Elî. Şonê hey înê xatûnid pês xwu don bari. Xal û nac ma pes weşên, pîya bî bêrî. Cêm sibay pê kura tûcid, cêm şon bin gird pîlid. Ax şono, kedkaro şono. Şo ruec gêrên diyar ey kueyona. Yo pêr tid gingil a, yo pêr tid gewen o. Axey ti aşmid yo rey ti şawen do. Ti ferq nikên wisar o, amnon o, payîz o, an zî zimistan o. Mendik û ziyarê dîkon tîyever ra. Ştîyela bars kêna, êgmîn xwu dona ma. Çaw bimbarek qibêsî ha ma ver da. Çey kueyon û elbik qefş qefş a. Û nix sêr kueyon çey şen ma vîra. Kekû ha wonina zimê hesareka. Girdpîl hawo dest şonen ma ra. Qontirwaret çi awka zelal a. Merga çeqer bîya xalî sê cuwa vêrnî ya. Bin mergê şênon id mergê şîyin a. Warê çeyon û xiraba, werre aw çax ma şîn uca. Qeya başîya cuarîn bin yê cêrîn a. Ma tayn ja qoniknê a. Çi sêmz û querç wêş hey kurasîyin a. Mumix delalîg hey mon birr ma dê, xuert û kênê pîya ma uca ra kuelê ardê. Vêr baxim di zî cuwa ver bî xêm ma. Her deqe di vîyertên yo bi yo makîna. Ma dest kerdên berz, vatên ina makîna. Şîn û amên kalik û pî ma. Wext aw wext nû ma zî zon bira. Werrê ma awi wext eya cografya. Şar ma pîyeser ib, kêm ib xerîbê. Nika bîya veng, ço nimend doyê ma d. Qizil Armed, merg ma seraserî. Derê şênon id mason tepiş, berz adir serî. Say û mîrê çitîk zafin ra namdarî. Kero zîrtin ra, încira kewnarî. Ma xuêrt kotên rîyer şîn diyar derîndar. Nomê nuştên tek ib tek heskerdonê mar. Dewa verîn id bîn tim bueston ma. Derê Guazyeron ra şina awkê dewê ma. Merga derg yey zî toyn awk nidey ini gon ma. Xeşrûk, Gueyê Mêl û Warê Axey xerîb nî, yi zî sarconij ma yê. Deşta here ya deştê dewê ma, xeli û filhon ma pîyer hey kepur a. Mizgeftê Sarcon yo da zaf gird a. Do nîya la Sarcon yo şaredarî ya. Serdin bi zî sê pî visnê yey bes a. Ma rê sê may, pî, way û bira ya. Holyak Sarcon wargehê ma ya. Kalik sar ra hetonîg êr ma rê menda.